Meeting by train or by ini pandau kera, dak nang borong diwi, tapi sini oda susu tu tong mai rok, sini oda ka, sungnuka election ni sekarang bosung tuang ma kokpil lekha, samung tang lekha, abo sasung klaimia, sini teamwork, oda ka oda mun sini dah Sadin sendiri, Bikrom sendiri, Koren sendiri, kau bujicong sendiri, yang darah sunor joto no, sini kami am saya tong mai, binon dosong bo, onek samung tang kagian tengah baru niren song. Aba haikena jeung Cina orang ni tim sohok haino jeung samung tanglai mani tini bethai sok pai kau jagawo. Ke main ngakai tabuk norok tini oro je Lamsokgwi pandak lai ke nong isai tok mumbai. Amba ge norno pai play ya hambai mariwo. Tai beskang ni salo. Tini yang chairman nengka abo kotoria. Jeung cini naima jorati jeung manka. Abo si cini kotor. Haya di bana. Tamong ngakai o jagawo bubagrani asol nahar mung tamong ngakai bubagrana yo cini tipra dofano thansa khlainani. Tai cini greater tipralen no jeung bahai ke sanai tubui phainani a choba ni bagi jeung tiar ma tongnai ga a choba o tiar tongnani ngakai neng ang jeung jottono korungai gedalai samuma khlainai kaham hamya jottono jeung silai saimanai ga chino jaga systematically jeung primary committee khajak tongo primary committee o koksab lai abon pore je village development committee khlaijakha aborongni through koksab lai tai sub zonal tui tanggai zonal tanggai jeung zonal tui takuk botasin saka borbo saka jecini zonal ni andaro ngkai 6ta sub zonal tongo o Dhalai district o ngka o 6ta sub zonal ni bisingtwi noro kaisa sub zonal khobjago monu sub zonal o chini takuk koren tongo ngkai o jagao jeung bokhalok lainani koksimai ngkai jeung chini bubagrani nahar mung jeung tipra dofano bahai ke thansa khlainai tai greater tipra len bahai ke sanai tubunai hinpano aboni logi wo chini manthai sokthai chini odhikar abo tongo haya diba nga chini manthai sokthai no chung bahai ke kari ui tu ui thaiman abo mansak jorotui norok bai borok bai gedalai chung samung maklai lene ga ajaga wo chung tabuk nangkuk ma bo jaga tong bo jaga tamo nangkuk abono chung manai lene immediately chung CM ni aro proposal diwi eko chini aro 10 gram ni tila ayengo lama kaisa kaham keriko ichole ni bagi proposal dikha jeung obah keno potsa ke matum nai 10 gram ni aingo atila jora thangge abon para ain tikari woi ngkai ko songaro chini dape tua songi abono proposal din sakang CM bai bosalaika ngkai jeung obah kono jaga phainai ngkai kebo sakang kebo ul kisab khalogi manai singai tamkhe jeung ang nono hamya khlainani hani wansugui ang nono hamya khai ang hamsai thanani hini wansukai kebo hamlai mangla hai diba neng ano logi riti ang monono logi mari nai abo hai ke sisung chini kebangma je tricks tongmani agi rogo sungo bahai agi roni tongmung betamo kasrebui nono kasrebui da sung saka kawi thangman nono hamye sawi dang hamuiman aw mang sisung chesta sung noroni thaniwo kok awai mung bisingtwi bang kesarnan musungbo sung jottono gedalai samung tanglai khankai sung Dhalai district ni Zonal no tai monu sub zonal hindi ta o jaga je tongnai obno west district hai jeung salogi manani bagai norok borok jottoni sohojogita ba nongni logi nango ang saisung bo khlaimia norok bo keo saisung khlaimanya jeung jottono pal hingkai se sal chini bubagra bo abono nai pal hingkai se sal jeung thansa hingkai se samung khlaiman tai chini o jaga tamo nangkuk ma tong jeung aborno manai leinai jeung er modde proposal lilaijak tongo o jaga kaisa supply ni ব্যবস্থা khlainani ngai chini para simia jotto kami amchaino chini borok ni bojaga twinang bojaga lama nang sung abo naichom lai tabu chini zonal ni bakhakti tamo riuiman tamo rithok abo tamo sung saniman abono saitok lai jeung mansak joratui thansa khai chini o Dhalai district no sung kaham khlainani chini kami amchaino sung sanamui tisanani kebangma borong no sau smart city sanam layo smart city sanamo town sanamo abo bai chini kuno labni eble hai diba sorok kotong thangoni cintam lab na ba chini profit bo jaga phainai kai chini kami amchaini
सुबिदा असुबिदा no बुजुई current tui lama aborok ni je puru kaham bebosta ni thango chini bumung slai jagui tongmani aborok no sanamui tubui thaimano aporo se chini great success.